እሺ አሁን ደሞ ምነግራችሁ ዋና ጉዳይ ምንድነው እሱ መቼም ብዙ አይነት አክቲቪቲስ አሉ ባሁን ጊዜ ኦንላይን በተለይ ያለውን የኢትዮጵያን ሁኔታ ትላልቅ ለውጦችን ለመደገፍ የሚደረጉ አክቲቪቲስ አሉ በየቦታው አሉ በየፊናው አሉ እና አንድ አክቲቪቲ ያሰብ ነው እኔ ነኝ ኢኒሼት ያደረኩት ይሄ እንግዲህ የግሩፕ አይደለም ግን ግሩፕ ፎርም እያደረገ ነው Abiy/Lemma for Nobel Nobel Peace Prize yamilu group na Facebook no እና ምንድነው የሱ ዋናው አላማ ዶክተር አብይና አቶ ለማ መገርሳ ዶክተር አብይ አህመድ ኢትዮጵያ ፕራይም ሚኒስተር አቶ ለማ መገርሳ የኦሮሚያ ክልል ፕሬዚዳንት እነዚህ ሰዎች ሌሎችም አሉ ተገዱ በአማራ ክልል አሉ ሌሎችም አሉ ነገር ግን አሁን ለጊዜው እነኚህን ሁለቱን ይዘን በኋላ ዲስከሽን ላይ ኖቤል ፕራይዝ ኖቤል ፒስ ፕራይዝ በብዙ ሰዎች ሼር መደረግ ይችላል ይሄን ኢኒሼቲቭን እናካሂደው እናንየው እንደውም አንድ ሌላ ግሩፕ አለ አብይ ፎር ኖቤል ፕራይዝ የሚል ግሩፕ አለ which is very good እና ኢቨንቹዋሊ እነኚህ አክቲቪቲዎች አንድ ጋር እንደሚሆኑ እርግጠኛ ነኝ እና እዛ ውስጥ ሜምበርሺፕ አለው ሜምበርሺፕ መሆን የምትችሉ ሰዎች መሆን የምትችሉ ሰዎች ቢያንስ አንደር ግራጁዌት ዲግሪ ከአክሬዲት ዩኒቨርሲቲ ማግኔት አለባችሁ ያ ሚኒማም ሪኳየርመንት እሱ ምክንያቱም ስለ ኖቤል ፕራይዝ ምን እንደሆነ አንብበው መረዳት ስለሚያስፈልግ እና ፕሮሰሱን ደሞ አጥንቶ እንዴት አድርጎ ሰውን ማስመረጥ እንደሚቻል ፕሮግራሙ እንዴት እንደሆነ አጥንቶ አንድ የሆነ ቱዱ ሊስት የፕሮሰሱን ቱዱ ሊስት አውጥቶ እነኚህ ነገሮች ማድረግ አለብን ብለን አብረን ምንቀሳቀስበት መርህ የሚያወጣ ማለት ነው እንግዲህ መቼም ሙከራ ነው ሄ ይሁን አሁን እንግዲህ የኮሚኒቲው መሳተፍና በተለይ ደግሞ ደብዳቤ በመንጽፍበት ጊዜ ማለት ነው ደብዳቤ መንጽፈው ለምሳሌ ትላልቅ ኢንስቲትዩሽንስ የኛን እጩ እንዲደግፉ ገብታችኋል እንደ አፍሪካን ዩኒየን ያለው እንደ ዩሮፒያን ዩኒየን ያለው ሪጅናል ፓወርስ የሆኑ Human Rights Organization ምክንያቱም ሄ ሰላም ሽልማት ስለሆነ ደብዳቤና ሰፖርት እንዲያደርጉ ትልቅ ድራይቭ ነው የሚያስፈልገው እንግዲህ ይሄ እንደዚህ አይነቱ ነገር ለምን አስፈለገ ነው it's a very long process ይሄን ነገር እንትን ለማለት it might take us 2 years it might take us 3 years it might even take us 4 years እንግዲህ ምንድነው እነዚህን ሁለት ሰዎች ኖቤል ፒስ ፕራይዝ እንዲያገኙ እና ኦባማ እንዳያገኙትን ኖቤል ፒስ ፕራይዝ እንዲያገኙ መግፋት ነው ማለት እንግዲህ መቼም ይሄንን ድራይቭ በመናረግበት ጊዜ የነሱም የሁለቱ ዋና ክብር ሰዎች ክብር መሪዎች የነሱም የዚህ ፍቃድ ያስፈልጋል ለጊዜው ግን ቴምፖራሪሊ እንጀምረውና በውስጥ ለውስጥ በሚዋቀረው ኮሚቴ በኩል ሁነኛ ሰዎች አለቆች ተመርጠው በሁነኛ ሰዎች አማካኝነት ይሄን አስበናል ምን ይመስላችኋል ይባላል እኛ ግን አሴ ሙቭመንት ይሄንን ነገር አናቀውም ገብታችኋል እንግዲህ ዋና ጉዳይ እንነጋገር እዚህ ላይ አሁን ብዙ የዓለም መሪዎች ዓለምን ለምሳሌ ምን እናርግ ችግር ቢመጣ ዓለም ላይ ምን እናርግ ተብሎ የሚጠየቁ ሰዎች አሉ ቁጥራቸው በዓለም ከመቶ በላይ ሆነ
These are imminent citizens of the world, imminent ናቸው. And ኃይለኛ crisis ቢመጣ እነሱ ጋር ተሄዶ ነው ምን እናድርግ ተብሎ ትልቅ ምክር የሚጠይቅ ይሄንን ማንንም ሰው አያውቅም. There are imminent scholars. ሐሳብ የሚጠየቁ ዓለም ሊቃወስ ሲል ሐሳብ የሚጠየቁ ሰዎች አሉ. የኛ ኢትዮጵያውያን እዛ መሃል እንዲገቡ መጣጣር አለብን. የዓለም ሊደር እንዲሆኑ መጣጣር አለብን ማለት ነው. ገብታችኋል? አሁን ጋና የዩኤን ሴክሬታሪ ጀነራል አላለ? የዩኤን ሴክሬታሪ ጀነራል አስመርጣለች. ትልቅ ፖዚሽን ነው እሱ. ስለ ጋና famous kaderagat soccer famous nacho gun famous kaderagat world stage like kasgebat and nagar indeza aynet intellectual na world leader mafratwana eza indi beqa madregwana egana lich malat gebtal be etiopia lemejemerya gize le un secretary general yetewadaderaw lij indalkacho mekonnen ibala ልክ ደርግ ሊወጣ ሲል የነበረው ፕራይም ሚኒስተር እንዳልካቸው መኮንን ይባላል. ዩኤን ስቱት ለመመረጥ እጩ ሆኖ በጣም ታግሏል. እና አሁን በዓለም መሪነት ያለ አሁን ቴዎድሮስ አድሃኖም የሚባላል. ቴዎድሮስ አድሃኖም የወርልድ ሄልዝ ኦርጋናይዜሽን ዳይሬክተር ሆኗል. አይ አም ሃፒ ዛት ኢትዮጵያ ፕሮዲውስድ አ ወርልድ ክላስ ሊደር. ገብታችኋል? well he may have some political issues and things like that. ያን ሁሉ አሸንፎ እንትን በዓለም በቂ ድምጽ አግኝተው አሸንፏል. እና እኛም በበኩላችን as citizens of Ethiopia እነዚህ ብቅ ብቅ ያሉ ያሉትን ወጣቶች ለዛ ደረጃ ለማድረስ ማዘጋጀት አለብን. ጥሩ ነገር ሲሰሩ ጎበዞች አይዟችሁ ትክክል ካልሆነ ደግሞ ተውዝ ይችላል ይቅርታ ያሉ እና እናሳድጋቸዋለን. to the level በኮሚኒቲ ነው ገብታችኋል? እናሳድጋቸዋለን እና to the level where they can be candidates for world leadership, president of world bank. hey አሁን አንድ ሰው ይያለ ስሙን ዶክተር ብቻ ስሙ ተፈኝ ወጣት ሆነ በጣም አለኛ በኢኮኖሚክስ በጣም ትልቅ ስራ ይሰራ ማለት ነው. እሱ ሰው ይያሁን የወርልድ ባንክ ፕሬዝዳንት መሆን ይችላል ነው እንደዚህ ይባል እንዴ? እንተራሩጣን ማሸለም ነው. አሁን እነዚህ ሁለቱ ዶክተር አብይ አህመድና አቶ ለማ መገርሳ ሁለቱ አድቮኬት ያደረጉት ፍቅርን ነው. ገብታችኋል? እንደዚህ አይነት ናሬቲቭ በኢትዮጵያ ሂስትሪ ከመሪዎች ወጥቶ አይታወቅም. ከመሪ በአፍሪካ መሪም የለም. ምንድነው ማድረግ ያለብን? መዋደድ ነው ያለብን. መጀመሪያ መባቀሱ ይደርሳል. ማንንም አይከለክለንም. እሱን መዋደዱ ነው ትልቁ ነገር. ብለው ይሄን ሁሉ አድቮኬት ሲያረጉ እንፍልም ብዙ አይነት እንትን አለው. ሄ ብዙ አይነት ሳክሪፋይስ አለው. የፖለቲካል ስልጣናቸውንም ሊያጡ ይችላሉ. ለህይወታቸውም ራሱ ሊያሰጋ የሚችል ነገር ነው የሚናገሩት ያሉት አይደለም? እነዚህ ሰዎች they are ready to be ሰማድ ለመሆን ተዘጋጅተው ብድግ ያሉ ሰዎች ናቸው. እግዚአብሔር ክፉ ያዙት ብቻ. That is how much they have committed themselves to what they are talking about. ሁሉንም ሰው ኢትዮጵያዊ የፈለገው ጎሳ ቢሆን ያስደስተቱ ሁለት ሰዎች እነሱና ጓደኞቻቸው አሁን የነሱ ኮሊግስ አብረዋቸው ያሉት በአማራም አካባቢ ያለው ሁኔታ እነዚህ ሰዎች ያንን ሁሉ ሳክሪፋይስ አድርገው ነው የወጡት ማለት ነው. ስለዚህ ለኖቤል ፕራይዝ ማሳጨት አለብን. they deserve it in my view.
باراك أوباما يتقبلات الشلمات ين ياسا وشناتشو يقباتشو أهون بهو اللوبة كل برايزال برايزال أهون عندان دسوج بساينس بوزو برايزي أغنيوال بابزات تلالك بوتا يدر رسوال إهين يوغن يألم مري لمهون نزيز وطاتوشناتشو بوزو تايمال لاتشو exerts at all time they can do great things ingedi and nagar lingarachu majem enezi sewoch lemindinno yihin hal tachenkan indi mareg yallebun minalbat ikko demo ilal andandu ay ihe endezi hono begosa endezi hono kale indi bulo kale endezza bulo yemil enesu maygebachaw no lemsale theodros adhanom world health organization sigaba እንትን በሚልበት ጊዜ አፕላይ በሚያደርግበት ጊዜ ብዙ አይነት እንትን ደርሶበታል ግፊት በስተውበታል ገብታቸዋል ግን ደግሞ የቴዎድሮስ አድሃኖምን ትልቅ ስራ ብትመለከተው ከሳውዲ ብዙ ሰው አድኖ በበስ እያወጣ በደም ተከታትለን አይተና ብዙ አድኗል እና ይሁን ይሄ ሰው የጥፋትም አለው እንኳን ብንል እንኳን ተመረጠ ይሲ ሰው ምሽለመው ለሰው ይው አይደለም ገብታል ለሰው ይው የሆነ ምንድነው ፕላክ ይሰጣዋልን ሰረሞኒ ይደረጋል ፓርቲ ይደረጋል ለሱ ይሄ ለሰው አይደለም ሰው ምሽለመው እና የሚመሰገነው ለአዳጊው ሰው ነው ለሚያድገው ሰው ነው ምክንያቱም ያ የተስፋ መብራት ተሆናለሽ ማለት ነው እነኚህ ሰዎች ሲመጡ ብለም ያለ ሃምብል ባክግራውንድ አክቹአሊ ቬሪ ፑር ገብታል እረኞች ምንም በቃ ብዙ ከዛች ተነስተው ከዛች ደሳሳ ጎጆ ተነስተው የዶክተር አብይ አባትን አይታችሁት ነው አይ ቲንክ ሂ ሊቭስ ኢን ዘ ሴም ሃውስ እና ከዛች ተነስተው እዛ መድረሳቸው አንደኛ ለህፃናት ለሚያዩት ሰው ተስፋ ሆነ ማለት ነው ሁለተኛ ደግሞ በሚናገሩት ነገር ምንድነው despite what happened in history ሆነም አልሆነም let there be claim ያንን ትተን ወደፊት እንሂድ ወደኋላ አንመልከት ልጆቻችንን ወደፊት ድሮ የተሰራው ሚስቴክ እንዳይሰራ እንምከር ፍቅር እናርግ እያሉ ነው የሚማገቱት ያሉት ማዘር ተሬሳ right there in them there is mother teresa in them there is mahatma gandhi in there is that fighting ethiopian spirit ገብታችኋል the fighting ethiopian spirit in ከሁሉም ከሁሉም ያገኙት ማለት ነው ገብታል ከሂስትሪ ያገኙት ምንልክስ አባነብሶ እንደ አሉላም እንደ ማልባቸው they are really brave young men እና ምንሸለምበት ምክንያት እነኚህን ሰዎች ለወደፊቱ ለሚመጣው ትውልድ አዲስ መሪ የዛሬ 20 አመት የሞላቸው ልጆች 22 25 አመት የሞላቸው ልጆች 10 15 አመት የሞላቸው ልጆች ማለት ነው እነሱ ሞዴል አገኙ ማለት ገብታል ሰው ምሽለመው ለሱ አይደለም እነሱን ምን ትሸልማቸው አለ ኦሬዲ ፕሬዝዳንቶች ናቸው ምንድነው ምሽለመው ምን አትፈልገ ካንተ ምንም የሚፈልገው ነገር የለም ገብታል ለምሳሌው ሲባል ነው ይሄን ደሞ በማንኛውም ረድፍ መስራት አለብን ሰው መሸለም ሰው ታንክ ዩ ማለት ሰው በሰራው ስራ ማመስገን ያስፈልጋል እና እዚህ ላይ ምንድነው ተጨማሪ ነገር ማድረግ ያለብን ሰውን ማሸለም ሰውን ፕሮሞት ለማድረግ ሮል ሞዴል ለኢትዮጵያውያን ልጆች ለመፍጠር ምን መደረግ አለበት መሰላችሁ ፕሮፌሽናል ኦርጋናይዜሽኖቹ ዘ ፕሮፌሽናል ኦርጋናይዜሽንስ ስትሮንግ መደረግ አለባቸው ኢትዮጵያ ውስጥ የኢትዮጵያን ቲቸርስ አሶሲሽን የሚባል organization number and trade organization ነው ይሄ የአስተማሪዎችን መብት ለማስጠበቅ ምናምን የሚል ነው
እውነት ለመናገር ፕሮፌሽናል ኦርጋናይዜሽን በኢትዮጵያን ቲቸርስ አሶሲሽን ሞድ ፖለቲከኛ ብቻ መሆን የለበትም። ደሞዝ ብቻ ለመከራከር እንትን ለማለት ብቻ መሆን የለበትም። ሄ ስትራይክ ለማድረግ ምናምን በቃ አለ አይደለም ለውጥ ለማምጣት ምናምን የሚል ነው። እስቲ ሪሊ የኢትዮጵያ ቲቸርስ አሶሲሽን is not a professional association when I'm nagar. It is a trade organization. It negotiates and things like that for the rights of teachers. On the other hand, Ethiopian Teachers Association emibalo, Ethiopian curriculum gudayoch, Ethiopian the professional environment for teachers, yemasasalutun nagaroch. Indegena demo be curriculum hone be maninyawum nagar conference iyaderega ma wait የገቨርንመንት አፌርስ ፕሮግራም ይኖረዋል። የአስተማሪዎች እና የትምህርት ቤቶች ሁኔታ ኮንዲሽን እንዲሻሻል ሎቢ ማድረግ ገቨርንመንት and so on, not just for trade, you know what I mean, a trade association. አሁን ለምሳሌ labor ብቻ መሆን የለ professional association has both the elements of negotiating or advocating, you understand, advocating on behalf of teachers, but at the same time is the main organization la curriculum gutay malat ba maninyam hona Ethiopian Medical Association dena yeserra no, they have a structure enesu yallacho opportunity mindinno ya health gutay sil hona ba qallalu attention yagenyallo health in third world yallo tilalik negoroch mindinno health alle food alle basic education alle security alle genzeb yallo enezi lay no la food security bemibal begeze agriculture buzu funding yagenyal lemsale selezi agriculture ust yallut professional organizations more traction allacho neger gen nessum bihonu ya nessun organization they have to really build it to the point where they participate in serious decision making when the country is going, for example, ahun GMO corn yetezerrano tebulwal. Well, okay, research um yasayyo hino tebulwal yetemagetem wogen yalla imesleñu gabtal ba scientifically soch temagtew science yetaye bezza ይሄ ይሁን አይሁን የሚል ዲሲዥን የተደረገ አይመስለኝም። ዝም ብሎ ያ ዲሲዥን በሚደረግ በጊዜ ሮላቸው ምንድን ነው? እና ይሄ ነገር በጣም ያሳስባል። በነገራችን ላይ የሆነ ኬሚካል ካምፓኒ ወይም ደግሞ ዘር ሚዘራ ሄ እንደ ሞንሳንቶ ያለ ትልቅ ገንዘብ ፓወርና ኃይለኛ ኢንፍሉዌንስ በአፍሪካ ፉድ ሪሰርች ላይ ስላለው የነሱ ኤጀንቶች በቀጥታ ፕራይም ሚኒስተር ኦፊስ ገብተው ልስን እንደዚህ አይነት ፕሮጀክት ጀምረናል ይሄ ለዲቨሎፕመንት ሩ ነው ፕራይም ሚኒስተሩ ወደም ምንም አይነት ኤጁኬሽን የሌለው ስለዚህ ኖሌጅ የሌለው ስለዚህ አድቫይዝ የሌለው ከሆነ ኢን ጀነራል አንድ ፕራይም ሚኒስተር ጀነራል እንትኑን ነው እንጂ የሚያቀው ሪሊ ስፔሲፊክ ሳይንቲፊክ ነገሩን ላያቀው ይችላል ኮንሲኩዌንስ ላያቀው ይችላል ሲምፕሊ ቢኮዝ ገንዘብ ያመጣል ምን አለበት ሂድ በቃ ፕሮጀክት ስራ ተብሎ ይሰጣዋል እና ካርተር የሰሩት እንደዚህ ነው ማንኛውም አፍሪካ ውስጥ እንደዛ ነው ዩ ኖ ፈረንጅሁን ብቻ ፕራይም ሚኒስተር ኦፊሰርስ ገብተው የፈለገውን ነገር አስፈቅደው ይወጣል ስለዚህ የሎካል ፕሮፌሽናል ኦርጋናይዜሽን አገር በቀል የሆኑ ፕሮፌሽናል ኦርጋናይዜሽን እነዚህ ሳይንቲፊክ በጣም ዲተርሚናንት በሆኑ ኢሹስ ላይ በደንብ ፓርቲሲፔት ሊያደርጉ የሚችሉት ስትሮንግ ፕሮፌሽናል ኦርጋናይዜሽን ሆኖ ናቸው እና አሁን ፕሮፌሽናል ኦርጋናይዜሽንስ አለ ተብሎ በየ እንደ የመንደሩ አለ ነገር ግን they are dysfunctional useless በቃ good for nothing ናቸው አሉ በኢንጂነሪንግ በየቦታው አለ እነኚህ ፕሮፌሽናል ሶሳይቲስ የጠነከሩ ከመጡ ለፊልዳቸው አድቮኬት ካረጉ አድቮኬት ያረጉ ደግሞ ፈንዲንግ እንዲሰጣቸው ፕሮጀክቶችን እየሰሩ ያሳዩ ሪሰርቻቸውን ዲስከስ የሚያረጉ እዛው ደግሞ የሚያድገውን ወጣት ፕሮፌሽናል እንዲያድግ ማድረግ አሁን የኢትዮጵያ ወጣቶች ኢትዮጵያ ኢንተሌክቹዋልስ they don't move
they can't move. ምንም አይነት ሙቭመንት የለም ምንም አይነት ሙቭመንት የለም ካንድ ቦታ አንድ ቦታ ሄዶ ከ ኢትዮጵያ ዩሮፕ ሄዶ ሪሰርች ኮንፈረንስ መካፈል ከባድ ነው ፈንዲንግ የለም ከ የለም እሱ therefore if the, you don't have mobility then you are just enten baka yetekettere uha and malet no menim aynet use yellem yetekettere uha selezi mobility hullum dinor funding hullum dinor professional organization ocho menor allebacho enezi professional organization sikwaqamu bedem bet charter no legally fundraise mareg indichilu endegena demo ከመንግስት ድጎማ አይነት ነገር እየተሰጣቸው ማለት ነው እኔ I will just sacrifice 2% of the budget for science and education research ከሚ መደቦ ገንዘብ 2% ለእንደዚህ አይነት ጉዳይ መኖር አለበት really the issue in Ethiopia is not the conversation the issue in Ethiopia is not lack of ideas the issue in Ethiopia is lack of commitment to build a strong organization gabtachual strong organization alamin limaru yemichilu ina eske zari dressayew yallut professional organizationoch be individual members individual interest emimmaruna migaffu nacho inji be mengist deraja ho he unet no ye ethiopia physical society yasfelgal therefore ካለ እንዴት ስትሮንግ እናርገው ምናምን የሚል የለም so we need to find out በነገራችን ላይ ያንዳንዱ ሚኒስትሪ right ሚሽን አለው ሚኒስትሪ ኦፍ ኤጁኬሽን ሚሽን አለው ሚኒስትሪ ኦፍ ሳይንስ ኤንድ ቴክኖሎጂ ሚሽን አለው ያንዳንዱ ሚሽኖች ከበጀታቸው ማለት ነው ለሳይንስ እና ቴክኖሎጂ ሪሰርች ኤንድ ዴቨሎፕመንት ለኤጁኬሽን ከሚያውሉት በጀት 2% ቀንሰው ለእንደዚህ ስትሮንግ ኢንስቲትዩሽናል ቢልዲንግስ መሆናል ባይነኝ ነኝ እና ያን ጊዜ ሳይንስ እና ቴክኖሎጂ ፍሎሪሽ ያደርጋል አስተሳሰብ ፍሎሪሽ ያደርጋል ዘ አሁን አንድ ነገር ልንገራችሁ ኢን ዋን ኦፍ ሴይ ሎስ አንጀለስ ሄዳችሁ የፊዚክስ ኮንፈረንስ ብታደርጉ አንዱን ቀን ማለት ነው ፖስተር ምናም ተብሎ ምን አለፋችሁ ምን 100 ሜትር በ100 ሜትር የሚሆነው የሃይ ስኩል ሳይንስ ነው የሚሰሩት ምንድነው ጂኦሎጂ እና አርዝኩዌክን ነው የሚያጠኑት ሃይ ስኩል ተማሪዎች ያን ሊያረጋ የቻለው ማን ነው የአሜሪካን ፊዚካል ሶሳይቲ የሚባለው ዱ ዩ አንደርስታንድ ሁሉ ነገር የተያያዘ ነው በነገራችን ላይ ሁሉ ነገር ኤቭሪቲንግ ኢዝ ኮኔክትድ ዋት ዩ ዱ ኢን ኤሌመንታሪ ስኩልስ ኢት ሃዝ ኤ ዳይሬክት ኢምፕሊኬሽን ኦል ዘ ዌይ to the university until the kid gets PhD hullun nagar connected lelaw demo ihenen mindinno su there is something but I call education enterprise mibalal this is observation probably it is written alana bubkutum gin gamtaw allof say education enterprise mahal lay education na yallo direct education na yallo mahal lay ihen mindinno ihe education enterprise mibalo mindinno it includes informal education thesisna informal malet ka ambient mitaganyo museum yihed mitaganyo ka sport meda mitaganyo zimbla seminar na lectures bemadamet mitaganyo ambient knowledge ihe informal hone education alle formal hone education alle ihe ngidi ka K12 ansete all the way to PhD skem yagin dress no nany education no ya education demo it is surrounded the next layer of enterprises the so called professional organizations nacho any professional organizations yandand subject physics below chemistry below min below society allo there is chemical society of america there is american association of mathematicians mathematics society of america physics society of america yetebale behullum all material science research society mibalal እነኝ ፕሮፌሽናል ሶሳይቲስ ደግሞ የሚያደርጉት ምንድነው? the main purpose አቸው ምንድነው? ጆርናል ፓብሊሽ ማድረግ ኮንፈረንስ ኦርጋናይዝ ማድረግ እና ለዳታ መውሰድ ዳታ የሚወስዱት ምንድነው? ምን ያህል ሰው ግራጁዌት እንዳደረገ ምን ያህል ሰው እንደሆነ
ምን ያህል ፍረንጅ እንዳለ ምን ያህል ጥቁር እንዳለ ምን ያህል ሴት እንዳለ ትራክ ያረጋሉ ዳታ ገብታቸዋል ዳታ ትራክ ያረጋሉ እነዚህ ፕሮፌሽናል ሶሳይቲ አሁን ተሰማ ሚኒስትሪ ኦፍ ኤጁኬሽን ዳታ ትራክ ማድረግ ጀምሯል ተብሏል ዳትስ ጀስት ኖት ወርኪንግ ኢት ዊል ኖት ወርክ ዩ ሃቭ ቱ ሃቭ ኤ ስትሮንግ ፕሮፌሽናል ኦርጋናይዜሽን ዳት ዊል ቴክ ዘ ዳታ ፎር ዩ ዩ ዶንት ኒድ ቱ ጎ ኢን ዘር ኤንድ እንትን ማት ኢትስ ጀስት ማኔጅ ዘ ማኒ እና ያን ስራ ለፕሮፌሽናል ኦርጋናይዜሽን ነው የሚሰጠው እና ያን ያረጋሉ እና ፎር ሜኒ ሜኒ ይርስ ኦፍ ዴታ ስላላቸው እንደገና ደግሞ የኢኮኖሚክስ ትሬንዱ ምኑ ስለሚታወቅ ጆብ ፕሮስፔክቱ ስለሚታወቅ ብዙ ጊዜ ምን ያደርጋሉ አሜሪካን የሚያስፈልጋት ፊዚሲስት ይህን ያህል ነው በዚህ ዓመት ቢኮዝ ይሄ ሪታይርመንት አለ ምናምን እየተባለ ለምሳሌ አሁን ከናሳ ኢትስ ኤክስፔክትድ 25% የናሳ ሰራተኞች አርጅተዋል ሪታየር ያደርጋሉ ስለዚህ ኦልሬዲ ፕሪዲክትድ ያንን ሌበር ሾርቴጅ ማሽ ለማድረግ በብዛት ፒኤችዲ ግራጁዌት እንዲያደርጉ ቬሪየስ ኤሪያስ ይደረጋል ያን የሚሰራው ማን ነው ፕሮፌሽናል ሶሳይቲ ነው ገብታችኋል ኢትስ ሴልፍ ሬጉሌቲንግ ን ከፕሮፌሽናል ሶሳይቲ ውስጥ ደግሞ ዘ አዘር ሌየር ማን አለ መሰለ ኢንዱስትሪው አለ ዘ ኢንዱስትሪ because in hey industry men yaregal tamariyoch graduate karegu wahala recruit miyaregon mostly inanye industries recruit miyaregut professional societies gam hatta bemiderego meeting na enessu demo independently yihedu baye campusu yallachon industry men aynet sira available indihona pamphlet bemastat video bemareg menamen ሪክሩት የሚያደርጉ ነው ያ እንግዲህ ኢንዱስትሪያል ነሽ እንትን ነው አሁን ከኢንዱስትሪው ከፕሮፌሽናል ኦርጋናይዜሽን ከየትምህርት ቤቶቹ አየህ የተውጣጡ ደግሞ ሰዎች አሉ ፈርስት ከየዚህን ሁሉ ሪሰርች ፕሮግራም ጨምቆ ምና የትኛው ፕሮግራም ትልቅ አይነት እንትን እንደሚል ትልቅ ቦታ ላይ የሚያደርስ የሚሆን የሚያጠናና ጎበዝ ጎበዝ ሰዎችን ደግሞ በዓለም የታወቁ ሰዎችን የሚሸልም ናሽናል አካደሚስ የሚባላላቸው ናሽናል አካደሚ ኦፍ ሳይንስ የሚባላል እና እዛ ውስጥ ናሽናል አካደሚ ውስጥ ሜምበር የሚሆኑት በጣም በዓለም ንጥር የሆኑ ሰዎች ናቸው ውስጥ የሚሆኑት እና እያንዳንዷን ስትራንድ ኦፍ ሪሰርች ኢምፖርታንሷን አጥንቶ ሰመራይዝ አድርጎ ይሄ ሪሰርች የት እንደሚደርስ በቃ ምን አለፋ በቃ ከዛ ሁሉ ተጨምቆ የሚወጣው ኖሌጅ እዛ ጋር ነው ፓብሊሽ የሚሆን ከናሽናል አካዳሚስ በላይ ደግሞ ዘ ሳይንቲፊክ አድቫይዘሪ ኮሚቴ የሚባላል በቀጥታ ከፕሬዚደንቱ ጋር ነው የሚሰራው ከፕሬዚደንት ነው ዩናይትድ ስቴትስ ኦፊስ አለው እዛ እና ይጠይቃቸዋል አሁን ምን ይሆናል በጀት ላይ ለምሳሌ ገቨርንመንቱ አይ ለካንሰር ሪሰርች ይሄ ያን ያህል አያስፈልግም ብሎ ቆርጣለሁ ብሎ ይዘጋጅ አሁን እንግዲህ ገቨርንመንት ነው ኢትዮጵያ ቢቆርጥ ቢፈልጥ ማን ነው የሚቆጣው ከየት መጥተው ነው ማን ነው የሚቆጣው አንዱ የሆነ እዛ ውስጥ ምናልባት ላይፍ ደስ ያላለው ሰው የቆረጠው ይሄን ባጀት እና ይሄንን እዛ ማዶ ወሰድና መንግስት ራበር ሊል ይችላል ማን ነው የሚቆጣው እሱ ኦፍ ኮርስ ፓርላማ ምናምን አለ እንግዲህ ፓርላማ ምናምን ያን ሁሉ ነበር ክራንች ማረጋ ለነሱ ለሰፈራቸው እነሱ ለተመረጡበት ሰፈር የሚደርሰው ነው እንጂ ይሄንን እንደዛ ቢቆረጥ አይ ዶንት ቲንክ ኖሌጁም የላቸውም ያንን ነገር ለማድረግ ስለዚህ አሁን ይህንን ይቆረጥ ወይ የፊዚክስ ሪሰርች በዚህ ይቆረጥ ወይ የናሳ ሪሰርች በዚህ ይቆረጥ ወይ እንደዚህ ገብተዋል ይላል አይደለም እና ማን ነው ይህንን ቼክ የሚያደርገው በድግል እና ፕሮፌሽናል ሶሳይቲዎቹ ሜምበሮቻቸውን ኦርጋናይዝ ማድረግ ይጀምራሉ ይሄ መቁረጥ ትክክል አይደለም ትክክል ስላልሆነ ኮንግረስ ሜምበሮችን ጥርና ጭሁባቸው ይላል ለሜምበሮቹ በሙሉ ያስተላልፋል
አሁን ያስጠናል ሜምበሩን ያስጠናዋል ምን እንደምን ማለት እንዳለበት የደብዳቤው አይነት ምን ማለት እንደሆነ መጀመሪያ ያስጠናዋል አያችሁ ይሄ ከተቆረጠ ይሄን ፕሮግራም ነው የሚቆርጡት ለምሳሌ ናሳ ፕሮግራም ይሄን ከቆረጡት የጨረቃን ላይ መውጣት ወይ ማስራል ፕሮግራምን ሊቆርጡት ነው ስለዚህ ይሄ ኢፌክት አለው በፒኤችዲ ፕሮግራምስ በብዙ ቦታ ኢፌክት አለው ምክንያቱም ያ ገንዘብ ለናሳ የሚሰጠው ገንዘብ ዞሮ ዞሮ ናሳ የሚሰራቸውን ይሰራል ግን most of it ለዩኒቨርሲቲስ ነው አውትሶርስ የሚያደርገው ግራንት ይሰጣል ያንዳንዱ አርሚ ግራንት አለ ሁሉም ግራንት አድሚኒስተር all the secretaries በዩናይትድ ስቴትስ የራሳቸው ግራንት ፕሮግራም አላቸው እነሱ የራሳቸው ስፔሲፊክ የሆነ ሊሰሩ የሚፈልጉት ገቨርንመንቱ ሊያሳድግ የሚፈልጋቸው ነገሮች የሚሰሩት ማለት ናቸው እና እንደዚህ ነው የሚሰራው ኤጁኬሽን ኢንተርፕራይዝ ማለት እንትን ከK-12 ጀምረ all the way to the president of the United States this enterprise is connected institutionዎቹ strong ናቸው ዩኒቨርሲቲዎቹ strong ናቸው fundraise ማድረግ ይችላሉ ከgovernmentም የሚያገኙት grant program አለ ስቴቶቹ ይደግፋሉ ምን አለፋቸው የገንዘብ ችግር የለም organization ነው ስለዚህ ኢትዮጵያ ባሏት ወጣት መሪዎች ባሁን ጊዜ ደሞ እንኳን እኔ this poor man back me track ያደረኩት ምን the best phds ኢትዮጵያ ወላድ በደባብ ትይት ትላልቅ ስራ የሚሰሩ ጠንካሮች በሁሉ ፊልድ አሉ ቁጥራቸው አነስ ያለ ነው ግን ጅምር ውስጥ ሊኖርበት ይችላሉ ይሄ በተለይ ዳያስፖራ የሚባለው ነገር ዝም ብላችሁ እንደቀልድ አትዩት ዳያስፖራ የሚባል የለም በነገራችን አበበ ከበደ is not a diaspora አንድ ሚሊዮን ሰዎች አሉ ገንዘብ ይሰጡኛል ያለው ፕራይም ሚኒስተር ዳያስፖራ አይደለም እነሱ they are ethiopians as ethiopians are the somewhere አርሲ በቆጂ ካለው አንድ ልጅ አንድ ሰው ፒክ ብታረ ከነሱ አንሱ ኢትዮጵያ is an Ethiopian. በባይብልም ምን ብሏል? ነብር ዝንጉርጉርነቱን ኢትዮጵያ መልኩን አይቀይርም. It's impossible. እንደዛ ነው የተባለው አይደል? Yes. እና ስለዚህ ምንድን ነው እሱ? እነዚህ ልጆች of course diaspora ምናልባት እንደተባለው ምናልባት የዚህ የዲቨሎፕመንት ወርክ በተለይ ፋይናንሻል በሚመለከት ሊሆን ይችላል ግን ዳያስፖራ በኢትዮጵያ ኢንዱስትሪስ በኢትዮጵያ ኢኮኖሚክስ ኮር ኢኮኖሚክስ በኢትዮጵያ ኤጁኬሽን ትልቅ አስተዋጽኦ የሚያደርግ የታመቀ ኃይል ቁጭ ብሎላታል ኢትዮጵያ እና ያንን ታፕ ለማድረግ እነዚህን ፕሮፌሽናል ኦርጋኒዜሽንስ institutionዎችን the strongest they can be now አሁን ኢትዮጵያን የተጫወተበት situation is because strong institutions ስለሌሉ strong institutions ለምሳሌ በmedia strong institution የለም strong institution የሌለ በምክንያት too much government interference ስላለ ነው አይደለም strong institutions who can challenge the government media institution government can challenge them ያረጉ honest report የሚያረጉ objective ይሆኑን በደንብ analyze የሚያረጉ institution media institution ቢሆን ኖሮ ይሄ opposition የሚባለው ሁሉን ነገር information gather የሚያረጉ mainstream mediaዎቹ ገብተዋል mainstream mediaዎቹ ምንም አይነት reporting ስለማያደርጉ ምንድነው ነው they are looking for this dirt all over the place not dirt report yaragallu kaza baamita tenestew they build this fame and ethiopia hedo agara gezi bemihon begeze they start doing the same thing gadal they are doing the same thing and najwajwe mibalon post hedachu yu jwajwe malet endenno because of the fact that we don't have strong institutions
And so politically, or and the group politically lose Serek, political spaces lam is a gap. Manyona diaspora honna Zimato, Bayobota Hido, European Union, last Rasham's Tamat, lobby, Aragon, Nabahamatus, Yan and Mangstelo, and Nanyi Damo Ruler Hunut, Indagana diaspora honna, a violence of cycle continues. The reason? We don't have a strong institution. We don't have strong institutions that stand up to adversity. Gabtachal hullum survival mode. Look, but ornet tashannifo ndota batten aynatno. Battenilal baka. And now strong institutions lelalu ndagana build middaragot institutions yazza Yan Boganak and Kany Hono Kuch. Did you pay him on rights and commission? Sado. Machino, Ahun Nadalin, the Samon and the Zen at Grifat Alam, Yellow Report Maragay Chalut. McNeadum, a human rights advocate, the Hunutan, exile Tadarug. Biano, Yaluthem, the moment in Noman Hono, Zim. Menemay and the Zainet deny Marag, I not. Now he knows the situation. Now, Madre Gelabin, Yetipen, fundamentally on institutions, alone now lit a book of mutual institutions, by charter, by government, funded Hono, Macocom, Alabach, with zero government interference. Do you understand? It's a permanent one, permanent budget. Now he his right as a I must learn him. Individuals, when a group of individuals, they, with their personal effort, they may have built these institutions. Nagargan, they don't have any credible support from government. Africa, a lot of problems to know. Gavtachon, a strong institution, Skala, you can effectively lobby the government. You can also effectively teach the government officials and decision makers on how to make decisions on specific issues that affect Ethiopia forever. On GMO, I'm to Zara, I don't know. Okay, GMO, Kazara, Chigrunlinger, and then I'm ignorant again, the mockery. But Major Maria Dereja, Zarun, and the owner Taragum. Look, fertilizer in the Mitigas of Camon Santo, Camanaka, a chemical company, Zarunka Nesmaglatal. Ulatena Lazar Ihun, and it is a rod, my catalog seed in Daganat Gazal, Hinji, Yan and Matusa Mazat in that chill, the Argo, Miserut. Capital? At Zaram Ulatena Giz. Naya, ya technology. بزرهم لمت زرو لزرو تكفل على جني راس زر كهونة زنبلة قطبة تاسك أمت على قطبة تاسك أمت إنه يعني يعلها أنت زر على زيجن تزر على متبلون متشتون متتراكم تتراكم على لزر يتراكم كون يراسنه تجاز على يا هفت بيه قبتها And then yazer dependence amata malano. Lick fertilizer dependence in the matta, yazer dependence matta. Malat. And who let the yadamo? Cross fertilize laragisla. Aun lamisale zi, andua kababi. GMO zertand hona, wada zanyo kababi damo. Downwind. Kapital, downwind. Similari hona. Bokolozik hona, zamkobe. Cross fertilize Aragol. In other words, Yan and Yawan Nounzer, Dromitakam and Buzzer, Tvaklo Lamal. Nand Nagarsumu. Ehe environmental situation, nutrition affects Yaragan because there's a lot of carbon. And now a lot of carbon, Allah Tabulwal. Mugabus. Munalbat, Nazi. Regular yihunut nazi yaltabakkalut minalbat they might be better zaroch yanin lemakwaqom
I'm not saying GMO is for legum way manam malet saihun. It may work for food, okay? Gun, it will bring dependency. Dependency am at that part. Lamisali yan GMO lamashgabat, let's say lamistamet kamon santo zarunt karaya lachu. Nagargan kamistamet bohala yenante hona lemla in the dirkala, fine. That's, you know, you take that, maybe lihonishla. And now, ninyan nagaruch, without radunaito, betakakal, itepem migabatin mabit, bazihintilai, bazigudailai, takakalanya, scientific, educated on a decision lamark, professional organization, the agriculture as well. Kaptachal, how much of it do we know? And we have to have the strongest professional organization, institutions, for any decisions we make in the future and today. As soon as possible, let us think about building the education enterprise. Education enterprise, and that is strong. Then all.